Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аерманцәа рбаталион 25 шықәса ахыҵит, аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥган аныҳәатә уснагӡатәқәа. 2018 шықәсазтәи аусеицура аплан. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи амырӡа иҿагылан ақәԥаразы Ставропольтәи аинститути рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩуп. Акурорттә сезон ҿыц аҽазыҟаҵаразы атуризм Аԥснытәи аидгыла астолгьежь мҩаԥнагеит. Амаршал Баграмиан ихьӡ зху аерманцәа рбаталион 25 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә иазкны Аҟәа еиҿкаан аныҳәатә уснагӡатәқәа. Урҭ дрылахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аерманцәа рбаталион аветеранцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Анаҩс Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥган Баграмиан ихьӡ зху абаталион 25 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә хәылԥазы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа излырхиаз анҵамҭа. Баграмиан ихьӡ зху абаталион еиҿкаан жәабран 9 1993 шықәсазы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Изқәынхоз адгьыл рыхьчарц азы дара абџьар шьҭыхны ирывагылеит Аԥсны аҵеицәа. Аерман жәлар еидикылеит усҟан Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Альберт Тополиан. Зегь раԥхьаӡа иара иоуп ҭоуба шьҭазҵаз ихы дамеигӡаӡакәа аԥсуа жәлар дышрывагылоу азы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан мрагыларатәи мраҭашәаратәи ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагылан. Абаталион аибашьцәа раԥхьаӡа марттәи ажәылара рҽаладырхәит, анаҩстәи ажәыларақәа зегьы ирылахәын. Аиааира амш аагаразы хацәнамырха еибашьуаз ҳҵеицәа ирыдгылан аҵыхәтәанынӡа. Аӷа импыҵахаланы имаз ақалақьқәа ҭырцәуа инаӡеит Егрынӡа. Аибашьраҿы ахәрақәа роуан, иҭахон аерман жәлар рхаҭарнакцәа. Батальон! Равняйсь! Смирно! Баграмиан ибаталион аиҿкаара 25 шықәса ахыҵра иазку ауснагӡатә хацыркын Владислав Арӡынба ибаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны еиҿкааз ауснагӡатә далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. После мартовской операции армянский батальон сформировался как отдельное подразделение Вооружённых сил Абхазии. Первым командиром стал кавалер ордена Леона Вагаршак Косян. Батальон не был чисто армянским. В его состав входили также абхазы, русские, кабардинцы, представители других национальностей. И не все из воевавших армян состояли в этом подразделении. Много амшенцев воевало в других батальонах, как на Гумистинском, так и на Восточном фронтах, где доблестно сражался экипаж легендарного танка «Тигр». Баграмянцы принимали самое активное участие в июльской и сентябрьской наступательных операциях Вооружённых сил Абхазии. Совместно с другими подразделениями батальон освобождал нашу столицу, город Сухум. Дошёл до пограничной реки Ингур. Героическая история подразделения не закончилась после победы над агрессором. В конце октября 93-го года Владислав Ардзинба отдал приказ об освобождении Кодорского ущелья. Важная роль в выполнении задачи главнокомандующего отводилась и батальону имени Баграмяна. В последующем бойцам подразделения ещё не раз приходилось вступать в бои. Каждый раз, когда Абхазии угрожало новое вторжение со стороны Грузии, личный состав армянского батальона собирался вместе. Армянская община внесла весомый вклад в борьбу за независимость Республики Абхазия. Нашему многонациональному народу есть чем гордиться. Сегодня мы можем твёрдо заявить, что никому не позволим расшатать наше единство, потому что это являлось и является залогом наших побед. Всё лучшее из прошлого мы обязательно должны взять в будущее. Это будет наше общее будущее в независимой, суверенной и процветающей Абхазии. От всей души поздравляю бойцов армянского батальона имени маршала Баграмяна, всех ветеранов войны, каждого гражданина страны с 25-летием создания подразделения, с честью выполнившего священный долг по защите Отечества. Ахәылԥазаҿы дықәгылеит абаталион аиҿкааҩ Альберт Тополиан. Иқәгылараҿы дазааҭгылеит Аԥсны аҩбатәи ԥсадгьылны ишырзыҟалаз ижәлар. Дара аԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара иабзоураны, ишрылшаз уи ахьчаразы агылара. Ахәылԥазаҿы дырбан абаталион аиҿкаареи аҭоурых узырбо Владимир Занҭариеи Манана Кәакәасқьыри иҭырхыз афильм. Араҟа идырбан аерман жәлар аибашьра анцоз аамҭазы аҭабиақәа рҟынтәи иҭыхыз акадрқәа. Аурысқәа роума, Нхыҵ Кавказынтә иааз ҳашьцәа ашьхаруаа роума, ҳадиаспора мшындырцәынтә иааз роума, абарҭ зегьы рымч, абри реиларҭә ӷәӷәа акы ҳәа иацлеит аерманқәа рырхәҭақәа. Уи иара аерманқәа рымацара ракәӡамызт иалаз. Уа ашьхаруаантәи иааз хатә гәаԥхарала аибашьцәа алан, аԥсуаа алан, аурысқәа алан, аха гәыцәс иааз дара ракәын аерман аибашьцәа. Ирылшаз маҷӡам, еиҿызкааз, амҩа иқәызҵаз, ргәы шьҭызхыз Альберт Гаспар-иԥа Тополиан иоуп. Иара убыс еиҿикааит абри аермантә архәҭа иалоу аҭоуба руртә Аԥсны азыҳәан, аԥсуа дгьыл азыҳәан, аԥсуаа рқьыԥшымра азыҳәан. Аибашьраҿы иҭахеит 200-ҩык инареиҳаны аерманцәа, 11-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Османтәи аимпериа имҩаԥнагоз аполитика иахҟьаны аԥсра иацәынхаз амшынтәи аерманцәа акыр шықәсқәа раԥхьа хыҵакырҭак роурц Аԥсныҟа иаанагоит. Аԥсуа жәлар аерманцәа рыдыркылоит, ирыцхраауеит, дара араҟа инхартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит. Бзиагьы рбоит рыԥсадгьыл гәакьа ирзаҩызахаз Аԥсны. Ашәарҭа ианҭагыла аамҭазы еиқәдырхарц дара аԥсуа жәлар инарывагылеит. Усҟан иаадырԥшыз афырхаҵара, Аԥсны иаланхо егьырҭ амилаҭқәа рабиԥара ирылааӡатәуп рҳәон ақырҭуа-аԥсуа еибашьра анҵх иамеигӡаз аерман еибашьцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Урыстәыла иазгәарҭон адипломатиатә усзуҩ имш. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Сергеи Лаврови адәныҟатәи аусқәа рминистрра аколлектив зегьы ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә ныҳәа. Адипломатцәа рзанааҭтә зыҟаҵара иабзоураны Урыстәылатәи Афедерациа рылахәуп адунеи аҟны хадара злоу азҵаарақәа рыӡбараҿы, адәныҟатәи аусқәа рминистрра акәзар, адунеи аҟны аҳаҭыр ҳаракуп ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Имҩаԥысит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа амырза иаҿагылан ақәԥаразы Ставропольтәи анаукаҭҵааратә институт адиректор Александр Куличенкои реиԥылара. Уаҟа иалацәажәон сынтәатәи ашықәс иалагӡан Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра аганахьала русеицура иалнахуа ахырхарҭа атәы. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны 2018 шықәсазы аҩ-ҳәынҭқаррак реицхыраареи русеицуреи рзы ашәҟәы рнапы аҵарҩит. Аиԥылараҿы агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иҳәеит, Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрреи дареи аимадара шрыбжьоу, Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра аҟынтәи еснагь ацхыраара шрымоу. Аминистр иазгәеиҭеит, аусеицуразы рнапы зҵарҩыз ашәҟәы аҿы аепидемиологиа ахырхарҭала имҩаԥыргараны иҟоу аусқәа шмаҷым. Иазааҭгылан асанитар-епидемиологиатә маҵзура аусзуҩцәа рԥышәа аизырҳаразы аҟазацәа ааԥхьара шрыҭаху. Александр Куличенко иҳәеит, Аԥсны акырынтә дшаҭаахьоу, асанитар-епидемиологиатә аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу шидыруа атәы. Еиуеиԥшым ачымазара ҿкқәа аларҵәара рмоурц азы аԥсабараҿы заа аҭҵаарақәа шымҩаԥырго. Џьара цәырҵрак ҟалар, уи ҳазлаиааиша ирмазеины иҳамазароуп ҳәа азгәеиҭеит Александр Куличенко. Анаҩс амырза иаҿагылан ақәԥаразы Ставропольтәи анаукаҭҵааратә институт адиректор Александр Куличенко асанитар-епидемиологиатә маҵзура алабораториа даҭааит. Араҟа Аԥсны араионқәа рҟынтә асанитар-епидемиологиатә маҵзура аҟәшақәа рҳақьымцәа алархәны имҩаԥган асеминар. Аиԥылара аартуа аҳәынҭқарратә санитартә ҳақьым хада Людмила Скорик илҳәеит, Александр Куличенко анапхгара зиуа аинститути дареи шеимадоу. Иахьа ҳазлацәажәараны иҟоу азҵаарақәа еиуеиԥшым, урҭ зегьы ҭаҳҵаароуп, лҳәеит Скорик. Александр Куличенко иазгәеиҭеит, ауааԥсыра ргәабзиара ахьчаразы асанитар-епидемиологиатә маҵзура ароль ду шынанагӡо. Ҳара ҳнапы иану маҷым, иҭаҳҵаашагь рацәоуп, еиуеиԥшым ачымазара ҿкқәа цәырымҵырц азы ауааԥсыра заа алаҵақәа рзыҟаҵатәуп. Уи иацәшәалатәым. Аԥсабара есааира иҿыцу чмазара хкык цәырнагоит ҳәа, ҳара урҭ зегьы ҭаҳҵаалароуп, иҳәеит Куличенко. Аԥсны акурорттә туризм азы иаарту аилацәажәара мҩаԥнагеит ахәаахәҭра аглыхратә палатаҿы иаԥҵоу атуризм азы аԥсуа хеилак. Уи аилатәара ашҟа ааԥхьара рыҭан Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба, ауаажәларратә палата алахәылацәа, жәлар реизара адепутатцәа, акурорттә бизнес знапы алаку ауаа, ҳтәыла аотельерцәа ргильдиа алахәылацәа. Иарбан ҭагылазаашьоу изаԥҵатәу аԥшьаҩы ҳтәыла аҭаара игәаԥхо дҟаларц азы? Абри азҵаарала акәын ишхацыркыз аиԥылара. Ишаҳдыруа еиԥш, мызқәак роуп иаанхаз акурорттә аамҭа алагаразы. Уанӡа иҟаҵатәу даара ирацәоуп ҳәа азгәалҭеит атуризм азы аԥсуа хеилак аиҳабы Анна Калиагина. Хаҭала аԥсшьаҩы ишәарҭадара арӷәӷәареи уи дахьаанкыло асасааирҭаҿы ацқьареи уаҟа имаҵ зуа аперсонал рхымҩаԥгашьеи зегьы ацклаԥшра рыҭалатәуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Анаҩс акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба иажәахә аҟны иазгәеиҭеит, зегь реиҳа ихадоу аԥшаҳәақәа рҭагылазаашьа макьаназы уаҩы игәы иахәартә ишыҟам, иаанхаз аамҭа рхы иархәаны ақалақьқәа рхадацәеи дареи уи арԥшӡаразы аусура напшадыркуа. Ҳара агхақәа иҳамаз ҵыԥх иаҳбеит, иҳазцәырҵыз ҳбеит, хәыҷык ихаҭахаз иҵегьы иаҳарӷәӷәеит, нас, убри аганахьла. Уажәы, нас, ара азҵаарақәа ицәыраҳгаз рацәоуп, уи иахьа асезон ааиаанӡа зегьы иҳаӡбоит, ари ашықәс иҭагӡаны иҳаӡбоит ҳәа шәаҳҳәар, шәаҳжьоит, аха иҟоуп ихадоу иахьа азҵаарақәа иӡбатәу, уи аӡыргара аганахьла, уи иахьа аҳәаа инахыҵуа ирцәырҵуа апроблемақәа, иара егьысгьы ирыдыркыло атуристқәа, рхы иадырхәо аԥсшьаҩцәа, убарҭ азҵаарақәа аӡбара азыҳәан абарҭ знапы алаку ҳармазҵаакәа азакәандырраҿы иҟоу иахьа аорган иҳамоу ауаажәларратә еизараҿы иҟоу аус зуа адепутатцәа абра иҟоуп, урҭгьы нас зныкымкәа-ҩынтәык ираҳахьеит, иара убасгьы нас иара ибзианы ирдыруеит иахьа иҟаҵатәу, ҳхшыҩ еилаҵаны ҳазегьы иахьа аиаша амҩа ҳақәлозар ҳәа ҳазҿу убри ауп. Аиԥылара иалахәыз ауаажәларратә палата ахаҭарнак Низам Хапат аидеиа ҿыц рыдигалеит еизаз зегьы. Иара иҳәеит, атуризм аҩнуҵҟа ауаажәларратә хеилак аиҿкаара шаҭаху, анаҩс мчыбжьык ахь знык иадамхаргьы, аилатәарақәа рымҩаԥгара, ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рылацәажәаразы. Аҳәынҭқарра аиҳабыреи абри абизнес иалахәу ҳарҭ ҳамчқәа еибыҭаны, абас ҳаидгыланы аус ааурц. Абри апроблемақәа ҳазегьы ҳаиԥтәаланы ҳаицәажәаны, абри шықәсык знык асезон налаго ҳаизоит, иаҳҳәоит, ҳазегьы иаҳдыруеит апроблемақәа, иӡбатәу, апроблема иҳамоу иаҳдыруеит, аха убра иаҳҳәоит, убра иаанхоит, убра иаанымхарц азыҳәан ҳара иҟаҳҵар ҳҭахуп акомиссиа, шықәсык знык акәым, мчыбжьык знык ҳаикәшараны, акы-ҩба иҟаҳҵаша, актәи иҟаҳҵаша, аҩбатәи ашьаҿа иҟаҳҵо, ҳааҟәымҵӡакәа убригьы шаҟа иҟаҳҵаз, иабанӡаҟаҳҵаз, шаҟа иҟаҳҵарын ҳәа убарҭ зегьы, убырҭ ҳазегьы ҳаидгыланы аус еицааур, аиҳабыреи ҳареи иаҳа алҵуеит ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп. Аилатәара иалахәыз ирыман алшара ҳаԥхьаҟа ишьҭоу акурорт сезон аиӷьтәразы дара рхатә гәаанагара аҳәара. Аиԥылараҿы иара убасгьы иазааҭгылан еиуеиԥшым асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи рхаҭарнакцәа рперсоналцәа русура ахылаԥшра шаҭалатәу. Ихадароу зҵаараны иқәгылан Аԥсны аинфраструктура ашьҭыхра. Уи аганахьала ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа ӡбашьас ирымоу атәгьы иалацәажәеит атуризм азы аԥсуа хеилак имҩаԥнагаз аилатәараҿы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара, аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара, аӡыршьҭрақәа ррыцқьара ҳәа рацәоуп аӡыканал аусзуҩцәа рнапы иану. Урҭ русуратә мшқәа шымҩаԥысуа, ирԥыло ауадаҩрақәеи ртәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа ҷыдаҿы. Уахгьы-ҽынгьы аӡыканал ахь иасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, дара зегьы еиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Џьара аӡымҩангага ԥсахтәуп, даҽаџьара аӡы ахьыцәцаз ҟаҵатәуп, аӡыршьҭрақәа рыцқьатәуп. Ажәакала, ақалақь ауааԥсыра зыргәамҵуа рацәоуп. Усуратә мшк азы ацхырааразы ари анаплакахьы аҭел иасуеит 10-ҩык, 15-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Урҭ ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа раԥыхразы аҭыԥ ахь инеиуеит аӡыканал аусзуҩцәа. Убас Аҟәа араион Ешыра ақыҭаҿы аӡымҩангага иацәцеит ҳәа адырра ҟаҵан. Уи аҭыԥ ахь иаразнак инеиз аӡыканал аусзуҩцәа рус нап адыркит. Иҳәатәуп аӡыканал Аҟәа ақалақь мацара шакәу изҵазкуа, аха ацхырааразы уи анҭыҵ ирыдҵаало маҷҩым, убри аҟынтә рымчқәа ахьынӡазхо ирыдҵаало ауааԥсыра рымаҵ руеит. Атәыла анапхгара рыцхыраарала Аҟәа ақалақь аҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахра иаҿуп. Ҵыԥх иалагӡаны ишьҭарҵаз маҷым, сынтәагьы русура иацырҵоит. Ешыратәи амҩаду аҿы мызкы инарзынаԥшуа иҵуеит аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуижьҭеи. Араҟа аус зуа ирҳәоит рус шымариам, аха ишеилыркаауа ирыду аҭакԥхықәратәы. Абас иҭаф усҟан асварка ҟасҵеит аҩныҵҟала. Избанзар, ара ҵаҟала узаҵалаӡом, ҵаҟала узыҟаҵаӡом, аҭыԥгьы маншәалаӡам, ишыҟоу жәбоит. Аҩныҵҟалоуп ишаҳҵо. Егьи ус иоуп, аҭыԥ ахьыманшәало ас иԥымҟакәа прямой иҿакны асварка ахьаҳҵо. Ари аҭыԥ аҿы ф-километрак инарзынаԥшуа аӡымҩангагақәа шьҭарҵароуп. Аӡыканал аинженер хада Мираб Анқәаб иҳәоит, иҟарҵахьоу аасҭа иҟаҵатәу шеиҳау. Убри аан иҳәатәуп ауааԥсыра ӡыда ишаанырмыжьуа. Уже иахьышьҭоу акәымкәан, иара жәытә ишьҭоу даҽакала ицоит, абни иавагьежьны абна аӡмахқәа ирҭысны ицоит. Амаршрут ԥсахны абыржәы ҳаҿуп, абри арезервуарқәа рҟынӡа ицоит, хәбеибжаки, ну, 6-ҟа километр ыҟоуп абри иԥсахтәны. Аӡы цәцон цәгьала, иара атруба ибан, абри агород аҟны ишьҭоу ҩ-аамҭак шьҭа ирхаргоит абарҭ ишьҭоу атрубақәа. Аҟәа ақалақь зегь ӡыла еиқәнаршәоит х-станциак. Урҭ рахьтә акоуп макьаназы ҳаамҭа иақәшәо технологиала еибыҭоу. 2011 шықәса рзы араҟа ашьаҭангылатә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Уи аахижьҭеи ари астанциа ҳаиԥнамырҟьац аус шауц иауеит, иҳәоит Мираб Анқәаб. Асҟатәи аамҭа аподшипник ҳԥсахуеит, асальник, нас ианаамҭоу ианахәҭоу аԥсахра ҟаҳҵоит. Иара уигьы ара унадхаланы ара амагазин аҟны иузаахәаӡом. Уи абрахь азаказ ҟаҳҵоит, Швециоума, Германиоума, егьиума ихҭрыжьуа аинтернетла иԥшааны, ахәшәаны иааганы ҳамԥсахыргьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Есыҽны, есминуҭ аус ауеит, абра уахынла убра асааҭқәак иаанаҳкылоит, рыԥсы дҳаршьоит, ихьшәашәараӡангьы акәымзар аус руеит. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҩбатәи аӡеихшарҭатә станциаҿы иаабаз ҳамыргәырӷьеит. Араҟа иқәгылоу аӡынашьҭыгақәа ажәхьеит, уи адагьы ахыбра акыр шықәса ахыҵуеит, ақәа кылсуеит. Иџьашьатәуп, иахьа уажәраанӡагьы ари астанциа ақалақь ауааԥсыра ӡыла иахьеиқәнаршәо. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаноуп атәыла анапхгара ари ахыбра азааигәара астанциа ҿыц аргылара изалагаз. Макьаназы иҟаҵоу маҷуп, аха иааиуа ашықәсазы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо астанциа ҿыц ахархәарахь ирыҭахоит. Абра ҿыц аргылара ҳаҿуп ҳамчала. Анасосқәа аҿыц, анасос абри германский Grundfos-қәа, афирма Grundfos анасосқәа абра иҟалоит. Аелектричество ҿыц, акабельқәа роума, егьиума, алиниа ҿыц аауеит иахьхьи аподстанциа аҟынтәи, абас абри зегьы абас иҳагәы иҭоуп абри ҿыц аҟаҵара. Иҳәатәуп Аҟәа ақалақь ахадара ирылшо зегь шыҟарҵо ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы. Арцахаа рымҩаду аҿы 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит аӡымҩангагақәа ирыцәцоижьҭеи. Уи иахҟьаны ақалақьуаа ргәашә аԥхьа еизо аӡы есааира иӡмаххон. Иахьазы Аҟәа ақалақь ахадара абри азҵаарагьы аӡбара иаҿуп. Араҟа 200 метра инарзынаԥшуа аӡымҩангагақәа рыԥсахраны иҟоуп. Абри аӡымҩангагацәа ҳәа, абри ижәбо, абри зегьы-зегьы ԥжәаны иҟазшәа акыр шықәса ҵуан. Нас, есымша ирлас ирзааӡозма, ҳара иҳарзаҳалша ҳҩызҵәҟьа иаҳзаарҵоит, иаша шәасҳәап. Ҳаигәырӷьоит даара, уи адагьы, апроблема ҳаман абри, ашьаҟа афымца аганахьала, убригьы ааны иацы иҳацәажәеит, ишаҳзыҟарҵаз ала даара ҳаигәырӷьоит, иаша шәасҳәап. Аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәатәи ашықәсазы Аҟәа ақалақь аҿы ирыԥсахраны иҟоу аӡымҩангагақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иҳәатәуп аусурақәа ахьымҩаԥыргахьоу аҭыԥқәа рҿы аӡы амчхара шаҳараку, уи адагьы ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роуртә алшара шаԥҵоу. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал аусура иазкны инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит асабшатәи адырраҭараҟны. Аиаша ахаҵаратә уахәама жәабран 9 аҽны иазгәанаҭоит иԥшьоу Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иԥсыбаҩқәа Каманынтәи Константинопольҟа реиҭагара амш. Адунеи зегьы аҿы аҵак ду змоу ари аныҳәа азгәарҭеит Каман ақыҭан иҟоу Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамаҿгьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Каман ақыҭа иузаҟәымҭхо зыхьӡ адҳәалоу Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамаҿ имҩаԥысыз аныҳәаҟны инагӡан иара иаԥиҵаз алитургиа, иазааҭгылан иԥсҭазааратә мҩа. Уи иазыӡырҩырц, насгьы гәык-ԥсык ала Иоанн ахьтәы ҿаԥыц дызну адоуҳамч ду змоу ҳәа иԥхьаӡо исахьа еихырхәарц арахь имҩахыҵит ақьырсиантә динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Ари амш дара рзы аҵак ду амоуп. Иоанн Златоуст иҭоурых даараӡа идууп. Иоанн Златоуст ишьақәиргылеит алитургиа, ишыжәдыруа еиԥш. Алитургиа, аиаша ахыҵратә уахәамақәа рҟны имҩаԥырго, иахьагьы имҩаԥаагаз алитургиа. Ара ишыжәбо еиԥш, хҩык аепископцәа, Иоанн Златоусти, Василий Великий, Григорий Богослов, убырҭ дара ахҩыкгьы адунеи зегьтәи арҵаҩцәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Иоанн Златоустгьы дыԥхьаӡоуп адунеи зегьтәи арҵаҩ ду ҳәа. Избанзар, дара рыхҩыкгьы убыс иԥхьаӡоуп, ирҩыз ашәҟәқәа акыр шықәса шцахьоугьы, иахьатәи аамҭазы даараӡа еилукааратәы иҟоуп. Иоанн ахьтәы ҿаԥыц ахара иҵан Константинополь-ынтәи Пицундаҟа дахыргеит. Уахь амҩа дшықәыз Каман ақыҭа дааӡахьан еиԥш, игәабзиара уашәшәырахеит. Уи иахҟьаны акыр дгәаҟны иԥсҭазаара далҵит. Ари ҟалеит 407 шықәса рзы. 30 шықәса иара иԥсыбаҩқәа зҭаз аҭоубыҭ Каман иҟан. Анаҩс 438 шықәса рзы иӡбан иԥшьоу Иоанн иԥсыбаҩқәа Константинопольҟа реиҭагара, аха уи аус нагӡатә иацын имаҷымкәа ахҭыс џьашьахәқәа. Аҳәамҭақәа изларҳәо ала, Каман ауахәамаҿы иара иԥсыбаҩқәа ргарц гәыԥҩык ауаа аннеи, урҭ рзышьҭымхуа ихьанҭахеит. Ус еиԥш иҟаз ахҭыс баша иҟамлеит, уи адоуҳатә ҵакы аман. Аимператор ишьақәиргылеит, ашәҟәы иҩит, иани иаби рыхьӡала абри агха иҟарҵаз, иара иԥсҭазаара амаҟә-мабарақәа зегьы зхараз иани иаби шракәыз иара идыруан, убырҭ рыхьӡала иҩит ашәҟәы. Ҳаҭанаумҵан, иҳанажь ҳуалқәа, агәнаҳарақәа иҟарҵаз, сани саби иҟарҵаз агәнаҳарақәа иранажь, ҳрыцҳашьа, ухынҳәы ҳа ҳахь, ухынҳәы уара ууасақәа рахь ҳәа убыс ашәҟәы ҩит. Убри аҩыза ашәҟәы иҩны ара ианаԥхьа, иԥсыбаҩқәа шьҭа ишьҭухратә иҟалеит, иласхеит. Ҳазшаз иԥҟарақәа урықәныҟәа, уныҳәаԥхьыӡқәа иаҳарц, аҳәоит Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иҳәамҭақәа руак. Амра Зырмдеиԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 3-8, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.